verið gaman að sjá svona margum í dag. Við Ragnheiður ætlum að segja ykkur aðeins frá þessu verkefni, minjar, sem fjallar um áhrif skógræktar á minjar og menningarlandslag. Og þetta er verkefni sem að við fengum upphæðlega styrki líklega 2023, 2023 frá Fornminjasjóði. Og síðan hefur það undið upp á sig og fætt af sér samnorrænt verkefni sem þetta reyndar ekki að tala mikið um í dag. En við sem sagt erum svona að skríða í gang með þetta verkefni núna eftir nokkur hlé, þannig að það er bara svona frábært að fá tækifæri til að kynna stöðuna fyrir ykkur og hvað við erum að gera og fá þá jafnframt svona feedback frá ykkur. Þetta er náttúrulega málefni sem að margir hafa svona talað um í gegnum árin og haft áhyggjur af, þannig að okkur fannst kjörið að Var ekki hérna? Jú. Getur þú ítt á OK-ið þannig? Já. Þetta. Líklega. Já. Nei. Þarftu þá að klikka músinni kannski á þennan skjá? Já. Ok. Nú já, sem sagt, markmið verkefnisins, það miðar að því að þróa aðferðir til að leggja mat á áhrif skógræktar á Íslandi á minjar og menningarlandslag. Og það er náttúrulega ansi stórt markmið og felur í sér auðvitað gríðarlega mikla gagnayfirferð, safna saman gögnum, reyna að átta sig á þessum ferlum sem að skógræktarmálin eru í, sem eru oft gríðarlega flókin og tengjast alls konar, þið vitið skipulagsmálum og lögum og allt mögulegt. En það sem okkur langaði að gera var svona að reyna að ná yfirsýn yfir það hver staðan væri í þessum málum í dag, bara raunverulega á landsvísu. Skoða hvað er framundan og reyna þá kannski mögulega að læra af þeim mistökum sem hafa verið gerð í fortíðinni. Og þannig að á endanum vonumst auðvitað til þess að geta sett fram tillögur sem geti stuðlað að umbótum við mat á landslægi líka, menningar- og bústölandslægi og reyna að bæta þá ákvarðanatöku við skógrækt. Það er gríðarlega mikið að gerast í þessum málum á Íslandi núna eins og við förum í á eftir og þannig að ég held að þetta sé að mörgu leyti bara góð tímasetning til að ræða þessi mál, þó að þetta hefði margt mátt gerast fyrr líka. En sem sagt, já, bara svo ég segi ykkur örstutt frá þessu norræna samstarfi sem við fórum út í líka, það er raunverulega, þar fengum við aðila í Færeyjum og Noregi í samstarf með okkur og erum búin að vera að funda mikið með þeim til að reyna að fá líka yfirsýn yfir stöðuna í þeim löndum og það er raunverulega heilmikið búið að gerast þar en sú vinna er í svona pásu allavega í augnablikinu. Af tæknilegum ástæðum. Hvað hratt verkefninu af stað upphaflega? Þetta er eitthvað málefni sem að ég og örugglega Ragnheiður líka hugsað sem við byrjuðum í fornleifaskráningu. Við höfum þetta báðar verið mikið í fornleifaskráningu í gegnum árin og ég held að flestir fornleifafræðingar sem hafa verið eitthvað í fornleifaskráningu og þetta fólk á Minjastofnun sem þekkir þessi mál út og inn vita að skógrækt getur haft gríðarleg áhrif á minjar og menningarlandslag og en raunverulega hefur maður aldrei haft einhvern veginn yfirsýn yfir þessi mál eða hvernig staðan væri eða neitt slíkt. En það eru nokkur atriði sem svona ýttu okkur Ragnheiðar af stað í þetta sem voru að það gerast svona í kringum okkur báðar á sama tíma. Annað var atvik við plægingu eða herfingu á Suðurlandi sem að myndina þarna sýnir hluta af þar sem var farið yfir minjar. Og það atvinnur að tengja svona þessum ferlum sem við erum að skoða líka. Og svo er það býsna stórfæld skógræktaráform sem voru uppi í Ólafsdal við Gilsfjörð sem er ótrúlega merkilegu minjastaður bara á landsvísu. Ég held að það sé bara alveg óhætt að fullyrða það. Það sem var rekinn bændaskóli lengi og í kringum aldamótin 1900. Og sem betur fyrir hafa þau nú verið milduð þau áform sem þar voru uppi, en einhvern síður þá er það svona eitt af því sem eitt okkur að stað. Það til dæmis já, maður sá fram á að skógrækt á þeim stað myndi hafa gríðarleg áhrif, jafnvel þó að menn myndi forðast að planta í minjar út af þessu. Síðan hefur náttúrulega gríðarlega mikið verið að gerast í plönum skógrækt á Íslandi eins og við kannski vitið. Og það er náttúrulega líka ýtt okkur af stað og það eru ný skógræktarplön uppi, sem nýleg. Það var gefin út heildstæð stefna í Landgræðslu og skógrækt 2022 sem að gildir til 2031 og felur einfaldlega í sér bara stórfellda aukningu á ríkisframlögum til skógræktar
og stórfellda aukningu, bara stór sókn í skógrækt út af loftslagsmálum. Og í framhald af því fjórða atriði sem að kannski ítt okkur að stafa málþing sem ég sat á vegum hins Íslenska náttúrufræðifélags í nóvember 2022 þar sem að var verið að fjalla skógrækt og loftslagsmál og væntanlega hefur það málþing, þó ég muni það ekki alveg, verið afleiðing af þessari nýju stefnu í skógrækt. Og það hélt Sigurður H. Magnússon vistfræðingur fyrirlestur sem ég hugsaði bara, ok, þetta eitthvað efni sem við getum bara tekið og byrjað að vinna með og ég ætla að sýna ykkur það sem hann gerði hérna á eftir. Ég held að það sé alveg óvægt að segja það að þessi skógræktaráform séu og bara á skógræktin náttúrulega er svona búin að vera hérna vaxandi síðustu áratugum. Þetta séu einhverjar stórtækustu breytingar á landslagi nútíma á Íslandi og eftir túnasléttun og túnastækkun og framræsingu votlendis. Og við vitum þetta flest sem hefur komið að fornleifafræði frá Íslandi að þessi atriði hafa haft rosalega mikil áhrif á minjar og landslag á Íslandi. En gallinn auðvitað sá að allt þetta einhvern veginn gerir svolítið smátt og smátt. Það ekki þannig að við sjáum fram í tíman hver plönin eru og getum þá hérna tekið upp einhvers konar mat og reynda að stýra málum í betri farveg. Heldur gerist þetta alltaf einhvern veginn svona smátt og smátt og allt í einu vaknum upp einn daginn og það er bara gerist á nokkrum stöðum í einu, lítil svæði út allt í einu líka. Já, einmitt. Og það er bara þannig og við höfum fundið mjög vel fyrir því í þessu verkefni. Það er bara mjög erfitt að fá yfirsýn yfir hennar málaflokk. Og það já, tekur tíma og jafnvel þó maður á yfirsýn þá eru alls konar atriði sem að menn ekki saman og sem deilt og allt mögulegt. En framtíðin í skógrækt á Íslandi í stuttu máli lítur hún svona út. Þessi nýju plön byggja semst á aðgerðaráætlun í loftslagsmálum og Ísland hefur þetta skuldbundið sig til að binda kolefni og minnka losun og þetta allt afleiðing af Parísar sáttmálanum sem að Ísland er aðili að og í þessari aðgerðaráætlun kemur fram beinlínis að þessi skógrækt verði efld verulega með aukningu ríkisframlaga og þarna eru bara ákveðnir svona árangursmælikvarðar settir upp sem eru hérna bara heildarflatum á skógar, fjöldi trjáa, áætluð binding. Það er bara ákveðin box sem hægt að tikka inn í kerfinu, en þetta auðvitað ekkert alveg einfalt, það þetta fullt sem þarf að taka tillit til. En þessi heildstæða stefna í skógrækt sem kom fram 2022 þá í gildi allavega til 2030 og hún sést miðar að því að það verið gróðursett í 15.000 hektara til viðbótar á næstu 10 árum. Til viðbótar við þá 40.000 hektara sem eru nú þegar til staðar af ræktunarskógi á Íslandi. Og fyrst fannst okkur þetta rosalega hátt tala 15.000 í viðbót bara á 10 árum. Þessi 40.000 hektara sem við eigum fyrir eru þetta orðnir til alveg frá upphafi skógræktar fyrir aldamóti 1900. En svo þegar við förum að skoða alls konar mál og verkefni sem Ragnheiður hefur komið á fleiri þá sjáum við nú fljótt að þessi 15.000 hektarar eru líklega bara algjör lágmarkstala. Sennilega verður þetta miklu meira. Bara ég kom til dæmis 1000 hekturum í fyrra. Bara ég ein sko. Já, og það til dæmis bara... Það bara, já, þetta verður mun hraðari þróun líklegast. Eitt stakt verkefni sem í gangi, Ljárskor í Dölum, bara það verkefni 5.500 hektarar á skóga. Og það eru þessi kolefnisskógar sem eru plássfrekastir í þessu. Þó að við höfum ekki yfirsýn yfir það, nákvæmlega, hvað stendur til. En þetta snýst auðvitað það að það eru einkafyrirtæki sem eru komin inn í þetta batteri og stefna þá að sölu á kolefniseiningum og Yggdrasill líklega það stærsta, en svo eru ýmis önnur fyrirtæki sem eru í þessum hugleiðingum líka. Súrefni heitir eitt, skógalvar, og svo framvegis þannig. Auðvitað skógrækt orðin atvinnugrein fyrir dálítið löngu síðan, en þetta gerir hann auðvitað ennþá arðbærari en áður. Það sem auðvitað að gerast að stórfyrirtæki að kaupa jarðir til að planta í, bæði til að kolefnisjafna sig sjálf og líka þá til að selja einingar. Og fram að þessu, það hafa þetta alls konar umræði verið í gangi, en fornleifafræðingar hafa því miður kannski ekki verið nógu sýnilegi þar og kannski líka bara eitthvað vantar yfirsýn og svoleiðis, en það eru kannski aðallega líffræðingar sem hafa látið í sér heyra og aðalega þá í sambandi við líffræðilega fjölbreytni og áhrif á vistkerfi. Það hefur töluvert verið talað búsvæði fugla og ekki síst á tegundar sem að Íslendingar bera alþjóðlega ábyrgð á
Það hefur auðvitað verið talað ágengategundir sem að menn svona greinir svolítið á hverjar, hvort séu mögulega fyrir hendi í skógrækt, þá leysa bara stafafuruna. Og svo hefur svolítið verið talað áhrif á útsýni og þetta opna landslag sem Íslendingar eigum sem er auðvitað alveg einstakt. Og svo er líka þessi pæling að það gangi ekki upp til lengdar að við séum að taka góðu landbúnaðarsvæði undir skógrækt. Það er að gerast töluvert í dag. Þess að í stuttu máli er mjög erfitt að fá yfirsýn yfir það hver plönin eru. Það er eiginlega ekki hægt að hringja í skógræktina og fá einfalt svarið. Það er bara fullt af alls konar litlum verkefnum, litlum og risastórum verkefnum í gangi. Og ef við tölum svona bara helstu tölur, eins og þið vitið kannski, þá er Ísland 103.000 ferkílómetrar að stærð. Og það er mjög oft þannig í umræðu skógrækt að það er talað skógræktina sem hlutfall af heildarstærð landsins og þar með bent á hvað það sé nú rosalega lítill skógur og það að auka hann upp í kannski 4% sé náttúrulega ekki neitt, það er bara 4% af landinu. En skóglendi þekur núna 2% af öllu landinu og þar að vera birkiskógur og náttúrulega birkiskógur eða skógur sem hefur verið þá endurheimtur, alveg gegnum landgræðsluna, öðrum stofnæðar saminuðust. Hann er birkiskógur þriðjungur en ræktaður skógur er eitthvað að nálgast 500 ferkílómetra, 1/4. Og þar á að bæta við þessum 15.000 hekturum á næstu 10 árum. En ef maður skoðar þessi tölur, og það eru hvort ég ætla að sýna ykkur eftir, þá er það auðvitað þannig að land sem raunverulega kemur til greina fyrir skógrækt, alveg burt sér frá því hvort einhver sé búin að gera plön það, hvað því að nýta í þeim tilgangi, að það er miklu minna þetta heldur en eitthvað nálega 100.000 ferkílómetrar. Það er mögulega og líklega bara töluvert minna en 15.000 kílómetrar. Og ef við skoðum það á korti, þá er það auðvitað landsvæði sem að maður myndi hafa mjög miklar áhyggjur af bara út frá minnum. Kíkjum á það á eftir. Hérna eru nú tölur yfir frá 2017, það er svolítið áhugavert að gögnin sem að Ragnheiður ætlar að segja frá eftir, gögnin frá skógræktinni eða Land og skógi sem er skóglendis vefsjá, sem er að mörgu leyti alveg frábær. Hún hefur samt ekki verið uppfærð frá 2017. Þannig að þetta eru gögn sem að skipta okkur rosalega miklu máli. Þannig að við höfum raunverulega verið að horfa á ansi gömul gögn, en það stendur til að uppfæra hana í næsta mánuði. Þannig að það kemur sér rosalega vel fyrir okkur að við erum að fara að henda okkur á fullt í þetta verkefni. En það er svolítið áhugavert bara að segja þessi tölu sem að voru að tekna saman af skógræktinni 2017 hlutfall skógar eftir landshlutum. Þetta er þá veistraminn þá hlutfall alls ræktas skógar af landinu. Þannig að það er auðvitað Suðurlandið þarna á toppnum og Norðurland 23%. Síðan hlutfall skógræktar af flatarmáli neðan 400 metra er líka áhugavert. Það er langmest hlutfall á Suðvesturlandi, langminnst á Vestfjörðum. Þetta skiptir auðvitað máli að svona pæla þess í þessu út frá að maður alltaf reyna að fá okkur að heilda sinni við landið. En annars sem skiptir líka máli, og það er mjög áhugavert þegar við fyrir að skoða minjagögnin, er auðvitað að það er erfitt að bera saman láglendi til dæmis á Vestfjörðum og á Suðurlandi út frá minjum, af því að á Vestfjörðum til dæmis er náttúrulega mjög lítið undirlendi og af þeirri fornleifaskráningu sem að ég þekki til þar allavega, þá er þannig bara láglendið er bara þétt pakkað af minjum. Þannig að ef þú ætlar að rækta skó á láglend á Vestfjörðum, þá er mjög erfitt að forðast minjar, getur við sagt. Já, lög og menningarminjar, við þekkjum þau auðvitað mörg. Þetta er það sem gildir í skógræktinni fyrir allar framkvæmdir. Allar fornleifar í Íslandi eru auðvitað friðaðar, sem er að mörgu leyti alveg stórkostlegt, með 15 metra friðhelga svæði í kringu sig. Þetta eru það allar mannvistarleifar sem eru 100 ára eða eldri. Friðlýstar minjar sem eru bara, hvað eru þær, 700, 800. Þær eru með 100 metra friðhelga svæði í kringu sig. Það eru auðvitað bara mjög lítill hluti af heildinni. Samkvæmt lögunum telst menningar- og búsetulandslag til menningarminja, en búsetulandslag telst til fornleifa og ætti þar með að vera friðað. En þarna erum við aftur, þetta eru hugtök sem okkur langar að vinna mikið með í okkar verkefni og reyna að skilgreina betur og beita þessum hugtökum á landslag sem við erum að skoða. Það má friða samfellt svæði samkvæmt lögunum, þar sem fleiri en einn minjastæði telst hafa sérstakt menningarsögulegt gildi, og við höfum nokkur dæmi að þetta hafi verið gert sem er frábært, og bara nýlegt dæmi Hofstæði í Mývatnssveit
Þjórsárvör og Þjórsárdal og þannig að þetta er eitthvað tæki sem er fyrir hendi í lögunum. Ragnheiður, ætlaðir þú að... Já, þetta náttúrulega sko lög og reglur skógrækt er náttúrulega líka til og það þarf að samþætta og huga að mörgu í öllu þessu ferli og þetta eru dæmi önnur lög og samþykktir og reglugerðir sem skipta máli. Ég held að þetta er svona ekki tæmandi listi. Það er náttúrulega lög náttúruvernd, þau koma inn á þennan málaflokk og lög skóga og skógrækt og þetta eru bara svona stikkorð úr þessum lögum. Lög umhverfismat, þau eru mjög áhugaverð. Það sem stendur sko nýræktun skóga sem tekur til 200 hektara eða stærra svæðis, það þarf að fara umhverfismat, en varanleg skógaræðing sem tekur til 0,5 hektara, það þarf að taka það sérstaklega fyrir. Það er alveg ótrúlega áhugavert af hverju þessi gríðarlegi munur er þarna á milli. Já, það er áhugavert að vita það. Það munar 199,5 hekturum á mikilvægi veru, en má orða þessu svoleiðis. Svo er það landsskipulagsstefnan og svo erum við með Evrópska landslagssamninginn. Þetta er svona tilvísanir í hann og Valletta-samningurinn, hann neðstur sem náttúrulega íslensk lögum menningarminjar byggja á, en ég held að hann aldrei er fullgildur þessi samningur, en landslagssamningurinn er fullgildur. Já, þetta tengist þessu líka einmitt ætti að hafa svo sem í huga þegar maður er að tala skógrækt og minjar. Það var kannski aðeins bæta við bara þessari skilgreiningu á landslægi sem er þetta með gæsalappa næst ekki á gleirinni. Landslag er skilgreint sem sagt í þessum samningi sem svæði sem fólk skynjar, sem er mjög áhugavert að hafi ákveðin einkenni sem eru tilkomið vegna virkni eða samspils náttúrulegra og eða mannlegra þátta. Þannig að í rauninni er landslag þarna bara menningarlandslag líka, það sem við höfum kallað menningarlandslag. Og það er ekki mjög langt síðan þessi samningu var fullgiltur á Íslandi, en þessi skilgreining hefur líka verið tekin upp í náttúruverndarlögunum. Þannig að smá saman finnst manni nú að landslag ætti að vera að fá meira vægi, og það er að fá meira vægi, en hlutin taka bara langan tíma. Framkvæmdir gerast oft svo hratt. Hann var fullgildur 2019, sem sagt Evrópski landslagssamningur. Það er að verða 6 ár síðan þá. Já. Þannig að það mætti bara, gerast eitthvað meira. Þetta er þú aftur. Já, ég komið aftur í þessi kort sem að ýttu mér rosalega mikið í gang. Þetta er vinna sem að Sigurður H. Magnússon, sem er vistfræðingur, sem vann lengi á Náttúrufræðistofnun, vann og kynnti þarna fyrirlestri 2022. Og þarna er spurningin sem hann leggur upp með er einfaldlega svo: hvað er raunverulega mikið land tiltækt til skógræktar á Íslandi? Alveg burt sér frá því hvort að einhver hafi áhuga á að rækta skóga á þessum stöðum. Og hann fór bara í það mál ásamt hans, sem er í stafrænu gögnunum hjá stofnuninni, að draga einfaldlega frá allar það landgerði þar sem að væri augljóst að það er aldrei ræktaður skógur. Þannig að við tökum bara 130 kilometrana og svo drögum við frá. Og þetta er auðvitað, þú getur byrjað að draga frá jöklana og allt hálendi yfir 300 metrum, það er með 300 metrar þarna og stundum verið með 400. Það er þetta að draga frá friðlýssvæði þar sem aldrei verið ræktaður skógur og svæði sem að njóta sérstakra verndar samkvæmt náttúruverndarlögum, sem til dæmis allt votlendi yfir 2 hekturum og ýmsar vistgerðir eru settar þarna inn sem að vaxa aðallega á nútíma hraunum sem eru líka að njóta sérstakra verndar. Þannig að þarna bara nær að draga frá sem sagt ákveðnar landgerðir þar sem aldrei verið ræktaður skógur. Þannig að þetta er sviðsmynd 1 og þið sjáum að þetta svarta á kortinu er þá raunverulega mögulegt skógræktarland í einhverjum skilningi. Þannig að þetta er sviðsmynd 2 og svo kemur önnur sviðsmynd þar sem hann er búin að draga enn frekar úr. Breytist þetta? Já, þannig að breytist. Hérna aftur svo þið sjáu. Hérna er meira svart og hérna er minna svart. Og það er vegna þess að á seinni myndinni er búið að draga frá besta landfræðalandi. Þannig að þið sjáu til dæmis að möguleikarnir á Suðurlands undirlendinu minnka töluvert mikið hér. Og þið sjáu þetta líka hendingar, þetta er þetta bara eitthvað svona pæling, en þið sjáu þetta hendingar, það auðvitað sæði þetta sem að aldrei mun verða ræktaður skógur, eins og í Jökulfjörðum og norðarlega Nyrstaströndum og Skeiðarársandur eru ábyggilega mjög svona, ég veit ekki hvað fólki finnst það að eða milljörðum í að planta skógi á svo óstöðu landi, þar sem að reynda líka birki að verða nema land að sjálfu sér, allar þegar skapta velli.
þannig að þetta er þetta frábær byrjun fyrir okkur að hafa þessi kort og ekki bara til að hugsa möguleikum. Við getum að líka hugsa þetta sem bara tæki til að forgangsraða. Því við kannski, við Ragnheiður getum ekki hort á allt landið og við getum ekki gert allt en það er kannski hægt að forgangsraða svæðum eftir þessu. Nú er það gagn. Það er ég. Ég verði að hafa blöð mín, annars gleymi ég öllu sem ég ætla að segja. En eitt markmið sem rannsóknarinnar okkar Birnu er að safna gögnum skógræktarsvæði á Íslandi og fornleifarannsóknir og setja saman í landfræðileg upplýsingakerfi til nánari greininga og leita svara bara við þeim spurningum sem við leggjum á stað með. Og með því að skoða þessi gögn saman er hægt að leggja svona gróft mat á líkleg áhrif skógræktar á landsvísu, áhrif á einstaka minjastæði og sýna bara hvers konar landslag og minjar skógrækt er líklegust til að hafa áhrif á. Og gögnin sem við styðjumst einna mest við koma á þessum aðilum sem við sáum hérna á vagnum, skjánum. Skógræktarvefsíðan er umsjón Lands og skóga, áður skógræktarinnar. En það er hægt að hlaða niður fitjuskrám, sem Birna sagði, frá árinu 2017, en það stendur til uppfæðu í næsta mánuði. Og fitjuskrána sýna ræktað skóglendi og náttúrulegt virki hérlendis. Og vonandi bara verða gögn síðan þessa ára sem vantar þessa 8 ára aðgengileg. Við vitum þau eru til, við höfum fengið að sjá þau svona á skjá og það verður mjög áhugavert að fá að sjá þessi gögn betur og aðeins skoða þau. Og fornleifaskráning, hún hefur verið lögbundin hérlendis frá árinu 1989, en það er svona fyrstum árið 2000 eða svo, sem hún verður svona almenn og svæði verið gerða skráningar fyrir 2000. Og flestar skráningarskýrslur þær eru aðgengilegar á heimasíðu Minjastofnunar og það er einnig minjavefsjá þar sem hægt er að nálgast upplýsingar flestallar skráðar fornleifar og staðsetningu þeirra hérlendis. En það eru auðvitað aðferðafræðileg vandamál með fornleifafræðilegu gögnin líka. Það er mikil skekkja í elstu hnitunum og það er erfitt oft að finna út hvaða staðir eru tvískráðir ef staðir eru heimsóttir oftar en einu sinni. Skráningar hafa breyst náttúrulega mikið í gegnum tíðina og bara þróast og batnað. Og svo náttúrulega nú eru í dag minjar mældar upp, það voru ekki endilega mældar upp með nákvæmum hætti áður. Uppmæling minja verður ekki almenn fyrir svona 2010 til 2016 gróflega og eins getur náttúrulega vantað eitthvað skráningarverkefnum inn í minjavefsjána. Og svo er náttúrulega líka þannig að skil á gögnum til Minjastofnunar verða fyrst lögbundin árið 2013. Þannig að það er svona svolítið óvissa með elstu gögnin í raun og veru. Og svo er það Ísleif sem er gagnagrunnur Fornleifastofnunar, þar sem eru upplýsingar 112.000 minjastaði hérlendis og það hafa 40% þeirra verið heimsóttir á vettvangi. Og það eru upplýsingar heimildir og lýsingar á minjum, hættumat, lýsingar á landshættum. Og vissulega er viss skörun á milli minjavefsjónar og gagna Fornleifastofnunar. Því að hluti af þeim fornleifastofnunargögnum eru náttúrulega í minjavefsjóni. En það er allt í lagi. En það er samt ljóst þegar horft er til allra þessara gagna að það er svolítið erfitt að nálgast heildrænt yfirlit yfir fornleifar á Íslandi og hversu mikið hefur verið skráð. Þannig að já, það er svona aðferðafræðileg vandamál með öll gögnin okkar, en það er allt í lagi. Við höldum svona ótrúlega áfram. Það er alltaf svoleiðis. Það er alltaf svoleiðis, sko. Og ef ég búin að setja öll þessi gögn saman. Þetta er einhvern mynd sem í fyrra, en það skiptir engu máli. Hún sýnir okkur samt alveg ótrúlega áhugaverða hluti þó hún sé í stórum skala. Skráðar fornleifar eru sýndar með hvítum punktum. Rauðu svæðin eru ræktað skóglendi og þetta gula er náttúrulegt virki. Það sést bara til dæmis strax hversu misjöfn bara fornleifaskráning er milli landshluta. Á Vestfjörðum og bara norðausturhorni landsins hefur lítið verið gert, meðan suðvesturhornið, Mývatnssveitin og Eyjafjörðurinn eru bara mun betur skráð. Og það helgast náttúrulega stórum hluta því að þar hefur farið fram svokölluð aðalskráning, þar sem er farið að þekkta minjastaði og þeir staðsettir og gefur okkur strax vissa yfirsýn bara yfir minjar og svæði. Og það þýðir náttúrulega ekki að það sé ekki minjar, þar sem er búið að aðalskrá, það er ekki gengið skipulega yfir, en
það er náttúrulega mun fleiri minjar þarna, en þetta er svona þekktir staðir. Og það er náttúrulega rosalega ágætt líka að skoða þessa dreifingu með tilliti til þessum Birna sýndi okkur áðan á kortunum frá honum Sigurði. Það talar svona mjög skýrt svolítið saman. Og það má nú kannski bara segja það bara hreint út að það er eiginlega ekki fyrir svona síðustu 2 til 3 árum sem fornleifaskráning vegna skógræktar verður bara eiginlega til, eða verður svona almenn. Og það sést bara mjög skýrt til dæmis skýrslur og heimasíðu Minjastofnunar eru skoðaðar. Það eru örfáar en það byrjar að fjölga eftir svona árið 2021-2022. En þau skógræktargögnin ætti náttúrulega að vera þarna inni. Og hérna erum við búin að færa ykkur aðeins nær á þetta kort. Þetta er Grímsnesið. Litirnir eru reyndar ekki þeir sömu, þetta er annar fyrirlestur, en skiptir ekki máli. Ræktuðu skógarnir eru ennþá bleikir, birki eða grænt, og landamerkin sjást svona óljóst með bláum línum. En við ætlum bara fókus á gamla Grímsnesið núna. Punktarnir, þessi hvítu sem við sjáum innan Grímsnesins er sem þetta gróflega hérna. Við veitum hvað við erum. Þetta eru punktar, eða langflestir eru punktar úr aðalskráningu sem Birna gerði hérna 99 til 2001, en hnitin voru uppfærð og skekkjan löguð 2016, var það ekki? Já, held að það. Og það er ljóst að mikið vantar af rauðum flákum hérna sem sýna ræktu svæði. Það hefur verið gríðarlega mikil skógrækt á undanförnum árum í Grímsnesi og á síðustu 8 árum. Og ef við sjá til dæmis bara sáðu þetta svæði hérna, svona aðeins öðruvís á litin. Þetta er allt ummerki herfingu sem átti stað síðustu 2 ár, eða 1 til 2 ár. Þannig að þetta er bara eitt flóki sem vantar inn og ég veit það eru fleiri sem vantar þarna inn. Og maður sér orðið ummerkin bara á svona stórum skala á loftmyndum sem er svolítið sjokkandi. En hérna má líka sjá náttúrulega bara margt áhugavert og lesa úr þessari mynd. Ég tók þeim strax eftir því að tiltölulega fáir punktar innan rauðu svæðanna, þeir eru meiri innan grænu svæðanna, en þeir eru vissulega þarna og þeir eru flestir hérna í heimatúni Snæfellsstaða sem er hér. Hérna virðist þeirra mesta fjallin. Ég veit ekkert af hverju það er, en hérna það er bara líklegt að vitneskju minjar hafi líklega bara þegar að einhver leyti eru horfin þegar Birna kemur þarna á þessum tíma í aðalskráningu. Því hérna er náttúrulega áratuga og skógræktin er áratuga gömul og svona hefðbundin búskapur hefur verið lengi á undanhaldi í Grímsnesi. Það er ekki margir bændur til en það. En þetta þýðir náttúrulega ekki að þessu fáir punktar innan rauðsvæðina þýðir ekki að það séu ekki minjar þarna. Það er ekkert sama sem merkir þar á milli. Bara sem gott dæmi það að ég var síðasta vor, fyrir tæpu ári, var ég að stúsast hérna sem er fyrirhuguð skógrækt. Og ég finn hérna fornt býli, sikkurum megin við landamerki gerir einhverjum skilur á milli skógræktarsvæðis og svæði sem er nú að fara til skógrækt. Og þarna er búið að leggja veg yfir eina tóftina, það er landamerki gerðin, hlaðin landamerkjagarður, þannig að langt síðan garðurinn var hlaðin, hann er fornt þannig. En það er svona, já, það er einhvern veginn ljóst að hefur kannski ekki alltaf verið tekið tillit til minja í skógrækt í gegnum tíðina. Ég þekki dæmi það að það er búið planti garðlögin til að gefa plöntum skjól og það eru tóftir skildir eftir sem eyjur inn í miðjum skógi svo bara verða þar þekktar plöntum. En hérna, þetta er eitthvað sem við þurfum að skoða betur líka, það er þessi gamla skógrækt og hvað leynist inn í henni. En það má gera ráð fyrir að minjarnir séu raskaðar, töluvert raskaðar. Já, þess má geta bara að þarna þessi samstarfsmenn okkar í Noregi í þessu verkefni, þeir hafa akkurat verið að glíma við þessi vandamál, það er að segja að finna minjar inn í skógi og eru mjög góðir í svona lætar og að setja saman alls svona verkefni þetta, meðal annars með aðkomu almennings. Já. Þannig að þar til dæmis höfum við grætt svona hugmyndir hvernig verður hægt að útfæra svoleiðis vinnu. Já, það er líka áhvert kannski því samhengi að tala að það er kannski helsta ógnin eru vinnuvélar sem eru að grisja skóg og það verður að leggja vegi í skógi og við erum farin að sjá þess dæmi hér að það er verið að fara að nota stórvirka vinnuvélar til að grisja skóg og þetta er eitthvað sem það er líka að fara að huga hér. Já, hvernig við fara yfir þessi svæði. Já, það er önnur umræða kannski. Svo eru það blessuð skipulagsmálin. Þau eru flókin og það er hérna og það er áhugavert að velta þessi fyrir sér í bara hvaða tilvikum koma fyrirhuguð skógræktarverkefni bara inn á borð til Minjastofnunar
og bara hvenær farið fram á fornleifaskráningu. Það virðist bara vera nokkuð flókið að fá það bara hreint, hvenær það á að gerast og hvenær ekki. Í hefti sem kallast skógrækt í skipulagsáætlunum sveitarfélaga hægt að fá einhverja hugmynd þetta. Það sérst frá sjónarhorni, það var sérst skógræktin, nú Land og svo skógar og Skipulagsstofnunin, en þau gafu þetta plagg út 2023. Þetta bara býsna gott plagg í raun og veru og hérna eru sérst nokkrar tilvísanir upp á skjánum úr þessu plaggi. En það líka ljóst að þetta óljóst og óskýrt og bara erfitt að vita hvað á að gera. Og bara til dæmis, hérna segir bara skógræktin ávallt álitsgjafi málefni tengja skógrækt, skógarvernd og eyðingu skóga í skipulagsáætlunum. Það bara eitt dæmi. Bara almennt skógrækt ekki deili skipulagsskyld nema þegar umræða skógræktarsvæði þar sem gert ráð fyrir áfangastöðum og mannvirkjagerð. Þetta svona, já, ok, en ekki alltaf einhver mannvirki, það ekki alltaf að leggja slóða. Þetta alveg, mjög óljóst. Og svo segir líka, sækja þarf framkvæmda leyfi til viðkomandi sveitarfélags fyrir nýræktun skóga, hvort sem ræða nytjaskóg eða útivistarskóg eða skógareyðingu. En já, þetta bara skemmtilegt plagg. En ég náttúrulega ekki lögfræðingur, en ég get ekki betur skilið en að þurfi alltaf að sækja framkvæmda leyfi fyrir skógrækt. Bara sama hvaða nafnum kallast. Og samkvæmt samtali bara við starfsfólk Minjastofnunar eiga allar slíkar umsóknir, það framkvæmda leyfi að koma inn á þeirra borð til umsagnar. Byggingar- og skipulagsfulltrúar eiga að senda þessu umsóknir til Minjastofnunar og það skiptir ekki máli hvaða tegundar skógi þetta Og það ljóst og það mikill misbrestur í kerfinu. Sem við erum að notast við hérlendis. Og ég veit ekki náttúrulega hvað veldur þessu misbresti. Það bara eitthvað sem hættir að ræða örugglega mikið. En bara nokkuð dæmi sem ég þekki persónulega til til dæmis bara þekkingarleysi. Fólk veit ekki hvað það á að gera. Í öðrum það mikil pressa frá framkvæmdar aðilum að fá framkvæmdar leyfi í gegn sem fyrst. Það kannski búið að kaupa land, fjárfesta í plöntum bara fyrir milljónir. Og það búið að fá skógræktaráðgjafa til að búa til skógræktar áætlun en það aldrei hugað að milljónir. Og svo náttúrulega dæmi það líka að Minjastofnun fá þetta bara seint til umsagnar og eða bara alls ekki. Þetta fari bara gegn á allrar aðkomu Minjastofnunar. Og það líka bara ljóst að hér bera sveitarfélögin mikla ábyrgð og ásamt þeim skógræktaráðgjöfum eða þeim aðilum sem að skipuleggja skógrækt. Og það að skógrækt sé ekki deiliskipulagsskyld í öllum tilvikum bara veldur ruglingi og kannski ein ástæða líka fyrir þessum brotalamum, ég veit það ekki. Og svo það líka að það virðist líka oft, eða virðist vera að svo hafi verið að lög umhverfismat séu frekar látin ráða en lög menningarminjar. En það náttúrulega bara ætti ekkert að skipta henni máli, því það ótengd lög, En já, en þrátt fyrir allt, þá staðan að fara batnandi eins og ég sagði áðan og það fleiri skráningar að fara fram vegna skógræktar, en það ljóst líka að það má bæta sig, það má bæta málin. Já, við snúum okkur aftur að kolefnisskógum og því sem að gerast núna þessa mundir, þá eins og kom fram áðan, þá var mjög erfitt að fá yfirsýn eða yfir það hvað stendur til í þeim málum, en við sjáum svona auglýsingar til dæmis í Bændablaðinu þessa mundir. Yggdrasil vill að óska eftir landi til skógræktar og alls konar punktar og fréttum sem að maður hefur rekist á síðustu mánuðum. Bændur í Vatnsdal hafa sagt frá því að það hafi verið sóst eftir jörðum þar til kolefnisskógræktar. Sama hef ég heyrt úr Dölunum. Og það þá jarðir sem það sem fullir búskapur í gangi og allt svoleiðis. Brim, útgerðarfélagið, keypti nýlega 5 jarðir til að kolefnisjafna starfsemi sína í Vopnafirði. Og þeir síðan í samstarfi við Sir Jim Ratcliffe sem á þarna margar jarðir á svipuðu svæði og reyndar hann aðalega að hugsa laxveiði og byrjað að rækta upp skóg til að auka brúnefni í á. Ég held að hann sé ekki jafn mikið að hugsa kolefnis dæmið, en þessi fyrirtæki í samstarfi þarna á Norðausturlandi. Og það er bara fullt af svona sögum í gangi.
Og ég veit ekki hvort þið þekki þessa síðu, carbonregistry.com, þetta er sem sagt verslari kolumnsjöfnun bara online og þú getur sem sagt keypt þér kolumnsheimildir bara allan heim og ef þú flettir upp Íslandi þá er fullt af skógræktarverkum sem eru komin að inn og þú getur sem sagt keypt þér þá kolumnseiningar til að jafna þína losun. Og það virðist vera að þú getur jafnvel keypt þær áður en sem byrjað að planta. Það er líka svolítið sjokkerandi. Já, ég En það er veit ótal ekki plantið sko, ég hef ekki reynt að kaupa hana sjálf. Nei, En ef þú klikkar á ef þú verður á svæði, að þá kemur fram hvenær er talið að bindingin hefist. Og það er þetta til að eitthvað að þessu, það eru fullt af skógum og þeim sem ekki Já, er það ekki? Já. Sveitarfélögin og ekki Já. alls Já, nákvæmlega, þetta er einmitt. Mér Og það er myndi strax byrja að byrjað selja þetta einingar fram í þar tímann. sem ekki komið lengi sko. Ég sá það líka hann í einu dæmi sem ég þekki. Þannig að þarna ég bara hafði ekki kíkt allir inn í nokkra mánuði en það var töluvert búið að bætast við frá því síðast. Bara eitt svona nýlegt dæmi sem þið þekki kannski í Saltvík rétt við Húsavík sem kom upp síðasta sumar. Það sem var farið að plægja upp land til skógræktar þar þetta er bara svona dæmi sem ég tek að því ég þekki til þarna þess að eru gríðarlega flotta minjar frá Víkingavæld sem við Þorlákshöfn 2002 eða 2003 og ég fékk algjört sjokk þegar ég heyrði af þessu verkefni og fór að skoða það og þá kom í ljós að það hefði svo sem farið í gegnum kerfið þannig séð, það var því þetta var gömul fornleifaskrá, það hefði Minjastofnun farið fram á uppkvalingar og það var allt gert samviskusamlega en það sem er svolítið sjokkerandi að sjá er síðan þessa vinstramegin sem ræktunaráætlunin svo upphaflega fyrir Saltvík. Þarna sjáu þið bara rauðu punktana sem eru minjar og þarna sjáu þið bara hvernig lögin virka í praxis með 15 metra báðferðnum í kringum minjar. Þetta er bara plassað af byggingarskálum, þannig að þetta er allt minjar sem eru inn í þessum litlu hringjum. Og þarna má þetta segja, þú veist, þarna er þetta farið eftir lögum því að þau eru svona. En maður spyr sig bara, eru þetta samt ekki heilmikil áhrif á minjar? Og sem betur fyrr, þá tókst Minjastofnun að koma í veg fyrir að þetta færi í gang þannig að þeir færðu sig út fyrir þetta svæði þarna í Ísdal. Það var bara rosalega gott. En þetta verkefni er auðvitað síðan, það er mjög oft sem við sjáum svona dæmi þar sem það erum ekki bara við sem höfum áhyggjur heldur líka líffræðingar. Þarna var auðvitað búsvæði málfugla og þegar kolefnisrík herveður í rauninni sem er síðan herveður. En þetta það eru mjög skiptar skoðanir þessar framkvæmdir, bara svo það komið fram. Þetta ólíkar flákarnir tákna ólíkar tegundir. Já, sem sagt, þetta er svona kannski grunnurinn í okkar svona gagnasöfnun og okkar pælingum. Við erum að fara á vettvangi sumar til að skoða áhrif skógræktar á nokkrum völdum svæðum og við erum svona ennþá að velta fyrir okkur nákvæmlega hvað við eigum að gera. En pælingin er svo að reyna að taka svona fjölbreytt svæði fyrir, skóga missun náttúru og dali og flatlendi, kolefnisskóga, bændaskóga, þetta er alls svona skilgreiningar á skóglendi. Við höfum ekki farið neitt djúpt í það fram að þessu sko, þó að þetta geti útivistarskógar til dæmis kannski mögulega haft einhver öðruvísi áhrif en kolefnisskógar. En við ætlum þá að heimsækja staði, kanna þá bæði hvernig þessi 15 metra regla virkar í reynd og reyna að hlúa þessum hugtökum og virkja þau sem við erum þó með í lögunum, það er að segja búsetu og menningarlandslag. Það er líka vinna sem mun fara fram hjá okkur bara í gísgrunum í þessu verkefni og reyna þá að ná yfirsýn yfir stærri svæði og sjá hvað er hægt að vinna sig áfram í þessu og pæla þá í aðferðum til að meta bæði bein og óbein áhrif og kannski hvernig skilgreinum áhrifin. Þarna er það nýjast að þetta er grem á 2000 minnum með að heiti þetta tækjaðan uppi. Það er ekki langt síðan menn fóru að nota svona skógfellingar tæki og þetta eru menn fættir að nota á Héraði og víðar og kom mér að segja í fréttum bara í síðustu viku þá voru skógarbændur að gagnrýna trjáfellingu hérna í Öskjuhlíð að það skyldi ekki bara vera fengið svona tækja, það er þetta miklu að lána þetta? Jú, þið pröfuðu það, þetta væri miklu hagkvæmara heldur en að fara yfir bara og fella sko. En þarna hugsaði við Birna bara, fórum til Noregs, hvað er að gerast það? Það er næsta minniðengin, það er tækin. Það er það sem normin er að díla við og við erum komin með annað fótinn þangað. Það er mjög áhugavert.
Já, þar að við sem ætlum að skoða það bæði þessi beinu og óbeinu áhrif og reyna að búa til einhverja aðferðafræði til að pæla í þessu. Jákvæð áhrif, ég setti þau á þetta næst, er mögulega jákvæð áhrif, það er hérna auðvitað ekki ósöndi, það er auðvitað má hugsa sér að það sé hægt að endurheimta skólandi það sem það var áður í einhverju sérstökum tilgangi, en það lítur þá alltaf að byggja á rannsóknum og einhverjum tilgangi fyrir þá hugsanlega minjar til dæmis á því svæði. Já, kannski bara bæta þess við hérna við höfum verið að hitta alls konar fólk og til dæmis bara líffræðinga sem að hafa verið gagnrýnir á svona aðgerðir og það er auðvitað með áhverjum sem við skoðum korti frá Sigurði að þessi svæði sem eru merkt svört þar og hann sem merkir þá sem hugsanlega skógræktarsvæði, allir þessi líffræðingar og vistfræðingar hafa þetta alls konar skoðanir á þeim svæðum, þessum svörtu svæðum. Og við höfum gert smá tilraun með að reyna að finna út svona samlegð ólíkra verðmæta, má segja. Það eru ákveðin svæði sem og bara svæði það sem er mjög kolefnisríkur jarðvegur, það er allt kortlagt hjá hérna í vistgerðarkorti og sömulegis tegundarík svæði sem þeir hafa sérstakar áhyggjur af. Þetta er allt kortlagt hjá þeim. Við eigum hins vegar ekki beinlínis sambærilega kortlagningu við menningarlandslag sem væri mjög gott að hafa. En það er ákveðin skörun allavega á því svæði sem við gerum tilraun með að skoða samlegð ólíkra verðmæta. Minjarnar lenda til dæmis að hluta til, hluti þeirra lendir á kolefnisríkum svæðum og hluti þeirra lendir á tegundaríkum svæðum og þannig að það er hægt að vinna svolítið áfram með þetta. En aðra pælingar bara í lokin, við erum alltaf að reyna að passa okkur að því að okkar verkefni er þrátt fyrir allt, við erum bara tvær og við erum að reyna að gera eitthvað vonandi á næsta ári líka. Og við erum aðalega að reyna að hugsa að skilgreina þessi áhrif, en svo hugsa maður líka, þurfum við ekki líka vera búin að reyna að skilgreina eitthvað verðmæti fyrirfram í staðan fyrir að við séum alltaf að vinna eftir áhlaup og eftir Já, 14% hverju talin búin að missa. Það eru til ákveðnar aðferðir við mat á landslægi sem hafa verið notaðar í rammaáætlun í mörg ár og þar er stuðst þessi hugtök þarna, það er þú ert með ákveðið landsvæði og þú metur verðmæti út frá auðgi og fjölbreytni, út frá fágæti, samfellu og heildum og upplýsingagildi, þannig að það getur vel verið að það verði hægt að leita í þann brunn og svo er það náttúrulega bara, forgangsröðun á svæðum, það sem eru mesta líkur á skógrækt. Ég held við gætum alveg komið svolítið áfram með að reyna bara að forgangsraða svæðum. Bara að hugsa kannski sérstöðu Íslands í alþjóðlegu samhengi, ég hef oft hugsað það líka. Þið veitum, við erum með sérstök verndarsvæði fyrir fugla og berum alþjóðlega ábyrgð þar, en við höfum svolítið verið að horfa alltaf bara okkur hér sér en ekki raunverulega hvort minjar eða menningarlandsvæði á Íslandi hafa eitthvað gilt í alþjóðlegu samhengi. Svo ætla bara að horfir á þessi, þið veitir, minjaverndar-batterið í samanburði við skógræktarbatterið, þá er þetta náttúrulega bara eins og Davíð og Góliat, sko. Og til dæmis skógræktin er með á sínum stæðum alls konar verkefni sem varða vöktun á skógum, gæða eftirlit skógrækt, eftirlit með plöntur sem búa planta og hvernig við gengur og svona þess. En í rauninni er engin svona vöktun, í rauninni er minnilega til samfélagi minjar. Það er ekki. En það er líka kannski bara skortur þetta fjármagni líka, sko, sem veldur því að það er ekki hægt að fara í svona vöktun, sem er náttúrulega svolítið sjokkarandi líka að sé ekki meiri peningur í minjavöktun, sko. Já. Ég held að segja það bara takk fyrir.